Билиҥҥи кэмҥэ бэйэ техниката суох уустук оттон транспоры атыылаһыы элбэх оҕолоох ыалга дэбигис кыаллыбат. Маныаха уон уонна онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр транспорт ылыналларыгар көмө оҥоһуллар. Республика элбэх оҕону иитэ ылбыт ыаллар эмиэ хапсаллар. Сиһилии Екатерина Аммосова. Тимир көлө собуоттанан мотуор тыаһа куугунуу түһэр, ким үөрэххэ, сорох үлэҕэ тиэтэйэр. Белорусскайдар икки сыллааҕыта дьоҕус микроавтобустанан кэлиигэ-барыыга хаайтарбаттар. Өссө аҕа баһылык таксилаан дохуот аахсар. Бензини ынырыкты киирэтэ. Газ туруран пропанна сылдьабын. Им выгодно үчүгэй баайыт. Өр барар. Олор баах кутан барытын. Икки-үс күн даа. Дьиэ кэргэн үөрүүтэ уон оҕото. Икки улаханнара номнуо студеннар, онтон кыралара икки аҥардаах. Бэйэм астыналаах дьон быһыытынан сайынын сир астыы, айылҕаҕа сынньана, көхтөөх күргүөмүнэн бары тутуспутунан сылдьаллар. Мамам уонна кыра быраатым инитер аларааччым, кэннер аларааччым. Онно улахан быраатым аларааччылар. Отонноон, хөтүөлээн, тэллэйдээн бутта оҕолор абыраммыппыт. А так ол иннэ бэйэбит кыра массыыналаах этибит. Ону хаста даҕаны иккилии тугунан потогунан барар этибит хөтүөлүү Уон уонна онтон элбэх оҕолоох ыалларга транспорт ылалларыгар туһуламмыт программа 2012 сыллаахха саҕаламмыта. Бастакы сыл саҥа техниканы муоһалыыр үөрүү аҕыс ыалга тосхойбута. Онон бу күҥҥэ холбоон 19 ыал тимир көлөнү ылан Этэргэ дылы, атах тардыстар, миинэр миҥэлэннилэр. Уонтан үһэ оҕолор ахсааннара 18 саастарын дылы диэн буолуохтаах. Ол гынан баран бу манна холобура оҕото 23 сааһыгар диэри үөрэх кыһатыгар үөрэнэр эбит буоллаҕына бу эмиэ хабыллар дьиэ кэргэн. Үс сыллааҕыта дьиэ кэргэттэргэ массыына күлүүһүн быһа туттарбыттара. Онтон иллэрээ сылтан уларыйыы киирэн техника оннугар харчынан төлөбүр бэриллэр. Маныаха бюджеттан сылга 1 700 000 үп тыырыллар. Уон уонна онтон элбэх оҕолоох ыаллар транспорт ылалларыгар ананар государствоттан көмө сыллата эбиллэр. Холобура, былырыын компенсация 504 тыһыынча буоллаҕына, быйыл 602 тыһыынчаҕа тэҥнэстэ. Дьиэ кэргэттэр техника оннугар биир бириэмэлээх харчынан төлөбүрү ылаллара биир өттүнэн ордук курдук. Элбэхтэн талан ылар үчүгэй буоллаҕа. Ол гынан баран тимир көлөнү 5 сыл иһигэр атыылыыр көҥүллэммэт. Ол оннугар бэйэ хаһаайыстыбатыгар үп киллэринэргэ транспоры төһө баҕарар сүүрдүөххэ сөп. Бу массыынаны кинилэр били договор быһыытынан договор түһэрсиэхтээхтэр, улатлаһар сирдэриттэн, то билиҥҥин ити көрөр эбит, кэтээн көрөр эбит буоллахына, бу били үксэ ити колми тэрилтэни кытары договордаһаннар, ол онон аҕалтараллар массыыналарын. Элбэх ыччаттаах ыалга көмө-тирэх буолар туһааннаах программа 2017 сылга диэри салҕанар. Итиннэ кыттыһарга уон уонна онтон элбэх оҕолоох ыаллар бары ирдэнэр докумуону хомуйан, олорор сирдэринэн социальнай управлениеларга тиксэриэхтээхтэр. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.